Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui. Dina onomari maulah hamu nasasi ulon muna. Alai yang go ari papituhoni, ari paradianan ni jahobade batam doi. Dang jadi homangula yang godi nasadari. Manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onomari do ditoppa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana, diari papituhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Dia do lapatan nii, ondo, ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badia do hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon.